go, New York! Let's go! Guys, WNBA Cup Finals, pare. Kumbaga sa NBA, may NBA Cup. Sa kanila, Commissioner's Cup yata yung tawag eh. Finals to, par. Nakano tayo rito, New York Liberty, race to 10, at saka match winner. Sila indiado eh. Balik, balik. Uy! Ooh! Ah, sayang. Kalaban nila sila AJ Wilson, putang ina. 4-time WNBA MVP to, par. Ito yung jowa ni Bam eh. Baka pumukul ka rin 80 points ha. Wag naman. AJ, mamaya ka na. Race to 10 muna. Uy. Ano ba yun? Animal naman. Bawi tayo, bawi. Ice pass. Ang ina naman yan, UNESCO, nyari sa'yo. Eja, 4-3. Rebound. Uy, aawa ka pa. Animal ka. Puntik pa umawa. Sanay sa labing ko. Kaya na. Nice pass, nice pass. Foul. Nice. Free throw, dalawa. Pasok mo ha, para all. All to. Defense. Defense. Eja, titira yan. Tira yan. Goodie. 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 Matira pa. Nice one. Bigyan na kay Nesco. Sabrina. Pasikat ka naman. Santres naman dyan, oh. Screen. Shot clock, ha. 5. Sabrina. Sa'yo na. Bang! 5-2! Mabisa si Brianna. Nabisa, pare. Isang depensa lang, oh. One stop, one stop. Uli! Uli! Libre-libre, layup lang. Yan! 7-2! Let's go! Let's go! Isang tres na lang. Isang tres na lang ulit, guys. Isang tres na lang ngani. Kakamig na ngani. Hindi pa rin gumagawa sa Aja, ah. Op. Uy, binali pa yun. Nice one. Bigay na. Okay. Isang tres na. Isang tres na. Sabrina. Back to Brianna. Brianna. Ah, sayang. Libre yung kakampi mo sa tres, hindi mo nakita. Ayan na, si Aja, nanghihingi na. Ayan na. Ayan na, sinasabi ko. Ayan na nga. Nanghingi na, gagawa na eh. Nainis na eh. Santres na, santres lang. O yan, kahit dos lang muna. UNESCO. Bigay. Alanganin, nice one. Westbrook! Baldog, ang inang niyan. Animal, di pa pinasok. Wala. Holy shit, all 7 bigla. Wala ka. Choke pa yata sa race to 10. Ay, dos lang kasi. Ang inang yan. Dos lang, dos lang. Ayun na, pasok mo. Yeah! Boom! Kabisa, yun na. Alright, race to 10 check. Yung match winner na lang, pare. Si Bakin nyo yan, sila Aja. Uy, gunawi. Bulturok.